ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Aloha kākou e nā hoa makamaka o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mai Haʻehaʻe a hiki loa aku i ka mole o Lehua, mai Naʻe a lalo, mai uka a i kai a hiki loa aku i ko ka ʻāina ʻē. Eia lā au, wahi keiki o kēia papahana ʻo Puakea hoʻi kēia, a me koʻu mau hoa. Eia au ʻo Hauʻoli. Aloha nō, wau nō kēia ʻo Tuti. A hauʻoli loa wau i ʻike iā kākou ʻekolu kēia Lāpule. Ua hōʻāʻā wau kēlā Lāpule aku nei i koʻu hiki ʻana mai, ʻaʻohe oʻu hoa hana, a i, ʻaʻole wau maʻa i kēia pā pihi. Kala mai kēia ahiahi, ua mākaukau. Mākaukau ʻē loa kākou. Ua lako kākou i kēia ahiahi. ʻAe, ma muli o ka, ma mua o ka hola. ʻAe, ma mua o ka hola, ua hiki kino mai, a ke, ʻaʻole hiki iā ʻoukou ke ʻike, eia naʻe, mea maʻamau ma ʻaneʻi, hoʻopaʻa ʻia kēia papahana ma ka pōkā lipine, kēlā lola nui, a hoʻopaʻa ʻia ma ka lekiō kekahi, ma kēlā lumi aʻe ma ka lola liʻiliʻi no ka hoʻohana kope ʻana no ka lawena lipine. A i kēia pule ke hoʻopaʻa hou ʻia kēia. A ke hoʻopaʻa hou ʻia nei ma ka mīkini hou, he aha ke mīkini paʻa helu? So ʻo ia kona inoa ʻo ka DAT, ʻo ka data, he aha lā? Mīkini kēlā. A he mea kaila loa. Ua hele mai au Pōʻalima hālāwai me ka wilikī nāna hoʻi e hoʻopaʻa i nā uea, no ka mea, ʻaʻole i lako ʻo KCCN me kēia mea ma ʻaneʻi. ʻAʻole. ʻO kākou ke alakaʻi hoʻi no ka papahana. ʻAe. Eia naʻe, mea mai ka mea nāna i kūʻai i kēia mīkini, e mōakāka ana kēia, ke hana kope ʻia mai kēia lola aku, pā a kēlā mōakāka. So, koe aku ia, Mahalo. ʻae, i ka hopena e ʻike ʻia ana. Yeah. Manaʻo paha ka poʻe, no ke aha kākou e he aha e. He mea nui ka hoʻopaʻa ʻana ka papahana. Akā, nui ka poʻe aʻu i ha i hui mau ai, ʻeā, i loko koʻu hālāwai mau me nā poʻe like ʻole a hui maka iā lā me lākou. Mea mai lākou, hoʻolohe mau lākou i nā lipine o ka wā ma mua iā iā Kauanoe ka mea nāna e alakaʻi ana kēia papahana a mea mai lākou, kōkua nui kēlā mau lipine iā lākou. No laila, waiwai kēia hana. Waiwai nō. He mau haʻawina no nā haumāna like ʻole. Mahalo nui ʻia. A he mea nui ka mōakāka. Loaʻa iaʻu nā lipine o ka wā ma mua, a kekahi pohihihi hoʻi nā leo a paʻakikī ka ʻōlelo. Ma kahi ʻaoʻao, a inā pilikia ka hoʻolohe ʻana ma ka lipine, pālua hoʻi ka paʻakikī. Hoʻomanaʻo wau koʻu wā i noho ai ma Waiʻanae a hoʻolohe wau iā Ka Leo Hawaiʻi, ʻaʻole ikaika ka lekiō. No laila, ʻano ʻOeoe ka lekiō kahi manawa a ikaika kahi minuke a pohihihi ka minuke ʻē aʻe a loaʻa kēlā kanikani ʻāʻina hoʻi ma ka lekiō. A mea aku wau i kaʻu poʻe haumāna, Oh, hoʻolohe ikaika wau a kahe ke koko mai ka pepeiao. ʻAʻole kēlā ka pololei kala mai. Akā, haʻi moʻolelo wale kēia. ʻAʻole hiki ke ʻalo aʻe. ʻAʻole wau ʻike Pehea ko ʻolua manaʻo, akā noʻu kēia papahana he waiwai nui. Hauʻoli wau ke hele mai wau i neʻi a hana kēia hana. He, he ʻano hoʻoluhi, akā lana mau koʻu ʻuhane ma muli o kēia papahana nei a pōkole nō hoʻi kēia hola hoʻokahi. A waiwai nō, mau, mau ka, ka waiwai mai ka, mai kēia Lāpule a komo hou mai ka Lāpule hou, ʻaʻole pau kēlā waiwai o kēlā Lāpule i hala iho nei. A mau nō kona waiwai a hiki kēia lā. A, a ʻike wau, he waiwai noʻu i loko kēia keʻena ke hana wau ma ʻaneʻi. Pehea ʻoukou ka poʻe hoʻolohe nei? Kelepona mai, haʻi mai, hoihoi paha iā ʻoukou kēia, manakā paha. He manaʻo paha kā ʻoukou i mea e hoʻomau aku, i mea e hoʻololi paha. ʻEā, ʻo ia paha, ua leka iho nei au i ka poʻe lawe lipine. ʻO ia ka ka poʻe i noiʻi nā kope o ka lipine. A ua leka aku wau iā lākou me ka nīnau, He aha ka mea nui o kēia, ʻo ka mōakāka o ka lipine, ʻo ka maikaʻi o ka hoa kipa, ʻo ka hoihoi o ka ke kumuhana, he aha lā ka mea e e paʻa ai kou pepeiao i ka ka lekiō? A ua loaʻa mai kekahi o nā leka. ʻO ia? ʻAe, a ʻelua wale nō i loaʻa mai, ua hoʻouna ʻia i kēlā pule aku nei. A mea mai kekahi, he waiwai hoʻi ka hoʻolohe wale ʻana, waiwai pālua hoʻi ke loaʻa mai kahi mānaleo, no laila, he kūpono kēlā, a waiwai i ka poʻe haumāna ke ke hele ʻole mai ka mānaleo no ka mea maopopo iā lākou ka kā kākou mau mea e ʻōlelo ai. Hiki mai ka mānaleo a pohihihi hoʻi ka ka manaʻo. He, he ʻokoʻa hoʻi ke ʻano o ka poʻe hoʻolohe, ʻike wau ma kēlā pepa. Akā, ua leka aku wau iā lākou no ka mea e piʻi ana ke kumu kūʻai o ka lawena lipine inā hoʻomau ʻia. Mamake wau ʻike i nā leka, no ka mea he, he hana ia, kēlā hana hana kope i nā lipine a me ka hoʻouna ʻana, ka hoʻokomo ʻana i nā wahi leka. Lawe aku i ka hale leka, kāpili hoʻi, palu i kēlā poʻo leka, kāpili. No laila, ua manaʻo wau inā, inā nui ka poʻe ʻōlelo ana he waiwai kēia a e hoʻomau ana. Inā e mea ʻole ka, ka nui o ka, ka poʻe noi, pono e hoʻopiʻi i ke kumu kūʻai, no ka mea, nui aʻe ka, ke kumu kūʻai o nā wahī, nā poʻo leka, ka hana kope ʻana. A ʻaʻole hiki iaʻu ke uku no kēia māhele. No laila, e piʻi ana a manaʻo wau hoʻokahi haneli kālā no ka ʻeono mahina. ʻO ia. Ma kahi o ka ʻehā kālā i ka pule. ʻAno pipiʻi kēlā, ʻike wau, a inā ʻaʻole lawa ka waiwai o ka papahana i ka poʻe hoʻolohe, pehea ana kākou? ʻAe. Akā, maikaʻi kēia pule, hiki ke hoʻomaʻamaʻa me kā kākou mau mīkini hou. ʻAe. ʻO ia lā. A, a he mau hana, he mau mea kā kākou e kamaʻilio ai i kēia ahiahi, ʻeā. ʻO kahi mea mua, pehea kēia papahana? Mamake ʻoe e No ka mea, ua manaʻo au e hoʻomaikaʻi i nā haumāna i puka mai ke kula kiʻekiʻe aku. Oh, He mahalo. hopena pule nui kēia. ʻAe, nānā, ua hoʻomaka. Ma kēia Pōʻalima, ka lā ʻelima o Iune, ʻo ia ka lā mua loa no nā kula aupuni e puka ai. A ua hoʻomau ʻia a hiki i kēia lā, kēia lā paha ka lā hope loa. ʻAe. ʻO ia puka ʻana. Nehinei, aia ka hemo kula ʻana, ka hoʻopuka ʻana mai ke kula o Kailua. And i laila wau. ʻO ia? Wau kahi o nā kāhea inoa, nā inoa o nā wāhine, and kahi kumu i koho ʻia e kāhea aku i nā inoa o nā kāne, nā keiki kāne. A e kūpono nō kēlā hana noʻu no ka mea, nui nā haumāna Hawaiʻi ma laila and lōʻihi ko lākou mau inoa Hawaiʻi. ʻO ia. Ke hea aku i nā inoa, makemake ka pololei, ʻeā? ʻO ke ʻoluʻolu, Koho ʻeā. mau ʻia au kēia mau makahiki e hea aku i nā inoa pololei nā kaikamahine. Hauʻoli nā kaikamahine, ka hapanui kaʻu mau haumāna, Hauʻoli lākou, oh, maikaʻi kēia koho, pololei koʻu inoa, maopopo iaʻu. ʻAe, menemene inā hewa ka mea e ʻōlelo ana, ʻaʻole. Hilahila ka iho, hilahila nā ʻohana, e. He mea nui kēlā. ʻO kupe, kupe wale hoʻi ke alelo i ka hoʻopuana ʻana. A eia kekahi, ke kumu ʻē aʻe, ʻo ia kahi wahine Kepanī, kumu Kepanī, nāna nō i kāhea aku i nā inoa o nā keiki kāne. A kekahi, ua hewa, ua hoʻāʻo wau e kōkua iā ia e, e puana pololei, akā, ua piholo. Aloha ʻino. Aloha ʻino no nā keiki kāne. Akā, hoʻomaikaʻi iā ʻoukou a pau, kaʻu mau haumāna, haʻaheo wale au iā lākou. A ua nu, ka mea, ka mea maikaʻi, ua nui nō nā haumāna Hawaiʻi i loaʻa i nā, nā mea, nā kālā, nā waihona kālā e hele aku i ke kula. ʻO ia. Kahi mau makana kālā. No ke kula nui, no ka ʻimi naʻauao. ʻAe, ʻae, ʻae. Kahi ma ke kula nui, kekahi, kekahi haumāna ua koho ʻia ʻo ia ma Hilo. ʻO ia. Ma Hilo ana ʻo ia. So, hauʻoli wau. ʻEhia haumāna i puka i nehinei ma Ma Kailua, 260. ʻAno liʻiliʻi kēia papa. A liʻiliʻi kēlā, ʻaʻole i No Kailua, he liʻiliʻi nō, ʻeā? Liʻiliʻi nō. ʻAe. Akā, he nui nō. Ua nui ma kahi ʻano. Koʻu puka ʻana, ua puka wau me hoʻokahi kaukani kanaka. ʻO ʻoe? ʻAe. He wahi kūlana kauhale kēlā. Mai kau kula. A pehea, hea ʻia ana, ua hea ʻia nā inoa a pau? Ia, nui nā makahiki i hala. ʻAno poina iaʻu kēlā lā. Ua manaʻo au ua hea ʻia nā inoa pākahi. Ua piha kahi, ʻeā, kēlā ʻano hale ʻaha iā mākou. Piha kuʻi. Kuʻi. Hoʻokahi kaukani. Nui nō. Ia lā. ʻO wau ʻAno like ka. me ke puka ʻana mai ke kula nui, e? Pololei. Kohu like, ʻano like. A he mau hola. ʻAe. Koʻu wā hemo kula, 400 me 35 haumāna. ʻAno nui kēlā. He nui nō. Ma ke kula kiʻekiʻe Kaʻu Waipahu. liʻiliʻi, ma kahi o Hoʻokahi ʻaneʻane 300, ʻaʻale. ʻAno nui ʻO kēlā. nui kēlā. Ma Kauaʻi ʻoe puka ai. Ma Waimea, ʻeā. Waimea. Koʻu kula, ʻo ia ke kula nui nā haumāna ma nā kula ʻekolu ma Kauaʻi. ʻO kula nui a kiʻekiʻe o Waimea ka kula nui loa. ʻOi aʻe ka nui o nā haumāna. No laila, ua nui nō mākou. Ma Kailua ʻoe i puka ai? ʻAʻale, ma Waipahu. ʻO, ʻeā, hoʻomanaʻo wau. ʻEā. Ua puka nā, nā kula haʻahaʻa pū, nā keiki mai nā kula papa ʻeono. ʻAe. No ka mea, ua puka kaʻu keiki, ʻO ia? kaʻu hiapo. I ka lā hea? I ka Pōʻalima nei. ʻO ia. ʻAe, ua loaʻa kekahi, ua hoʻo, kekahi ʻaha na lākou e. Kula wai. ʻO ia. Yeah. Lawe ʻia nā lei. ʻAe, ua nanea. Kaʻu kaikamahine kekahi ua puka ʻo ia i ka Pōʻalima. ʻO ia. A ua nanea, ua maikaʻi, he 25 paha lākou. ʻO ia. He kula liʻiliʻi hoʻi kēlā. Kula ʻO wai hea? kēia kula? Kapa ʻia ʻo Academy of the Pacific. He kula liʻiliʻi ʻai nō ma Alewa. Oh. Ah. A ua hauʻoli lākou. Ua nani, ua nani hoʻi. ʻIke wau i nā haumāna, hiki iaʻu ke ʻike ua puka iho nei lākou no ka mea, lei o lākou iā lākou i nā lei, e, a kalaiwa nei lākou ma nā kaʻa ma ke alaloa, a hiki iaʻu ke ʻike, oh, ua puka kēlā mea. Eia kekahi moʻolelo, nehinei ma hope o ka puka ʻana ma Kailua i McDonaldʻs wau, ma ka hale ʻaina o McDonaldʻs ma Kaneʻohe, aia wau me koʻu paʻalole, a me ka mea, ka. Tae, he aha ka hua? Oh, ʻae, ʻāʻī, Koʻu kēlā kuka, lei ʻāʻī. Ia kēlā, you know, ua nani koʻu paʻa lole. A nīnau mai kahi wahine i hana i laila, Oh, ua puka mai ʻoe mai ke kula o Castle, you know, kokoke i Castle. Oh, mahalo. Mahalo. Kohu ʻōpio koʻu maka. Oh, ʻano nui, ʻaʻole hiki ke ʻike kēia mau lā, you know, nā haumāna ʻano makua. Lākou. Maka. Yeah. Ma ke kula haʻahaʻa kaʻu keiki, ma kahi o ʻelima paha o lākou kiʻekiʻe, ka hapanui o nā haumāna ʻē aʻe, liʻiliʻi lākou, ʻuʻuku, wīwī, he papa ʻeono kēlā. ʻAe, ʻeā, ʻo ia ke ʻano ʻokoʻa. ʻAe, no laila, hoʻomaikaʻi aku iā ʻoukou a pau nā, nā keiki i puka mai nā kula kiʻekiʻe. ʻAe. Ua koho ʻia kekahi mele kūpono. No ʻoukou. No ʻoukou. E naʻe. A, he hoʻokūkū nō hoʻi kēia, no laila, e hoʻolohe pono i kēia mele, a inā hiki iā ʻoe ke haʻi mai ʻo wai lā ka haku mele, a i ʻole ʻo wai lā nā haku mele, no ka mea, aia ʻehā paha mau poʻe haku mele o kēia mele, aia kekahi makana, ʻo ia hoʻi ʻehā mau kikiki no ka ʻaha mele hoʻomau. Kēia Pōʻaono aʻe ma ka Hale Hōʻikeʻike o Kamehameha. ʻAe. I mea e kōkua kākoʻo kālā i ke kula ʻo Pūnana Leo o Honolulu. No laila, no ʻoukou kēia mele e nā haumāna i puka i mai ke kula kiʻe, nā kula kiʻekiʻe like ʻole, a na ʻoukou a pau, ka poʻe hoʻolohe, he hoʻokūkū, he wahi hoʻokūkū kēia no ʻehā mau kikiki, inā hiki iā ʻoe ke koho pololei ʻo wai lā ka haku Mai mele. poina a haʻi mai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. A inā maopopo iā ʻoe, ʻo ka helu kelepona, ʻo ia hoʻi, ʻelima, ʻelua, ʻekahi, ʻewalu, ʻeiwa, ʻewalu, ʻewalu. ʻAe. A inā hemahema kāu ʻōlelo Hawaiʻi, mea ʻole inā hiki iā ʻoe ke ʻōlelo mai i ka inoa o ka haku mele. ʻAe. Kekahi o nā haku mele. E mākaukau, e aku. Hoʻomaikaʻi iā ʻoukou e nā haumāna. A, ʻo wai lā kēlā? ʻO wai lā ka i haku ai kēlā mele? ʻAe, ʻo wai ka haku mele? ʻO wai ka i haku? ʻAe, ʻo wai lā? Inā ʻike ʻoe, kelepona mai ma ka helu ʻelima, ʻelua, ʻekahi, ʻewalu, ʻeiwa, ʻewalu, ʻewalu. A inā ua kūʻai ʻē ʻoe i kāu mīkiki a ua lako hoʻi kou hale, kūʻai mai loaʻa kēia a hāʻawi aku iā haʻi. ʻAe. ʻEā, ʻo ia paha kona mea. ʻO hiki paha ke hoʻolaha ka inoa o kēlā mele, Hoʻōla Lāhui Hawaiʻi. Aia. ʻAe. Na Mākaha Sons o Niʻihau. A, kēia paha kekahi lanakila. ʻAe, ʻo ka makana, ʻo ia nō, e hālikiki no ka ʻaha mele hoʻomau kēia Pōʻaono aʻe ka lā 13 o Iune ma ka Hale Hōʻikeʻike o Pīhopa, a ʻo ia nō kahi kākoʻo no ke kula kamaliʻi o Pūnana Leo. E manaʻo au kēia ka makahiki ʻehiku o kēia ʻaha mele. Maopopo paha. ʻO ia paha. A maikaʻi ana kahi lanakila. Ua ʻo ia paha, ʻaʻole wau i inā ua ʻike ʻo ia i Kaomi wale kēlā pihi. ʻO wai lā? Aloha, KCCN. Aloha. E, aloha. Aloha, Kiki, pehea ʻoe? Maikaʻi. Pehea, ʻike ʻoe ka mea nāna i haku kēlā mele? Na Ilei Beniamina. Oh, ʻae, pololeʻi, ʻike ʻoe ʻo wai aʻe? ʻO wai nā poʻe ʻē aʻe? Oh, pono wau e. Ua lanakila ʻoe, akā, he wahi nīnau wale nō kēia inā ʻike ʻoe ʻo wai aʻe ka poʻe i haku i kēlā mele me ia, pū me ia. ʻEhā lākou e i haku. ʻO ʻIlei wale nō kāu ʻike. Mahina paha? ʻAʻole. ʻAʻole wau ʻike then. ʻIlei wale nō koʻu ʻike. ʻAʻole pilikia, ua lanakila ʻoe. Akā ka poʻe i koe ʻo kāna kikua, kipunāne ʻo John, Kaimana kona inoa Hawaiʻi, a me kāna makuahine ʻo Jean, a me kēia kauka ʻo Kauka Hiram Young. So. Kalo mai ʻolua ka Lanakila ʻoe, ʻaʻole pilikia ua, ua pane ʻoe ka pane kūpono. ʻO wai kēia? ʻAʻole wau ʻike. He mea, he mea uku kēlā. A ʻo ia. So kali iki ʻoe. Kiʻi wau kou, um, ʻōlelo wau me ʻoe ma ka lumi aʻe. Kali iki e. Hiki nō. E hoʻomaikaʻi iā ʻoe, e ke hoa. Pono paha e hoʻolaha i ka poʻe hoʻolohe, no ka mea, he leo kamaʻāina kēlā iā kākou, ʻeā, ʻo Mapuana Kobashigawa. E. He haumāna ʻo ia ma ke kulanui, ua puka ʻo ia i ke kau aku nei kēlā kau o Kēkēmapa. Inā e mau nō kona hele ʻana i ke kula a loaʻa ke kēkelē hou. Oh, kēkelē loea paha. ʻAʻole e lilo ana ʻo ia i kumu. Oh, maikaʻi. Yeah. Maikaʻi. So hoʻomaikaʻi ʻia ʻoe e Mapuana, a he mea ʻole, ʻaʻole ʻoe he haumāna i puka mai ke kula kiʻekiʻe i kēia kau, inā ʻaʻole pilikia. I kēlā Lāpule aku nei i aia ʻolua i kekahi pāʻina ma hope o kēia papahana o Ka Leo Hawaiʻi. I laila ʻolua, ka pāʻina no Ka Leo, Ka Leo Buse. I laila nō, ua hele nō kēia. Puka mai ʻo ia, ʻeā, mai ke kulanui. ʻAe, a ua puka ʻo ia a me Kanoe Aberegg, ʻo ia hoʻi kēlā mōʻī wahine o ka lei o kēia makahiki. Ua ʻike wau i kona maka i loko o kēlā puke heluhelu ʻo Mālamalama, kēlā puke i paʻi ʻia e ke kulanui. Aia kona kiʻi a ʻōlelo ʻia ʻo ia kahi lanakila kahi mau kālā. No ka mea, ʻo ia ka mōʻī ma ke kulanui kekahi, mōʻī wahine. Ua koho ʻia ʻo ia no hoʻi ʻana mai. Hoʻi hou mai ʻana mai. ʻAe. E mea mai lākou, a ua koho ʻia ʻo ia no kona akamai a kona kūpaʻa ma ka ʻimi naʻauao, a ʻaʻole ma muli o kona nani. Eia naʻe he nani nō. Maikaʻi, a mea nui, he Hawaiʻi nō. ʻAe, haʻaheo hoʻi. A he haumāna ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. Aia ʻo ia i ka makahiki ʻekolu. Pau iho nei ka makahiki ʻehā iā Mapuana Kobashigawa, a ʻike wau he, he punahele ka hoʻolohe ʻana i nā mele. ʻAe. He, he hana punahele kēlā nāna, no laila, ʻike ʻo ia ʻo wai nā haku mele o kēlā kēia ʻano mea. Pūʻiwa wau ʻaʻole i kēlā puna mai o ʻAnakala, ʻAnakala Iokepa de Santos, no ka mea, hoʻolohe mau ʻo ia a ʻike ma, ma ka wēlau o kona elelo hoʻi kēlā mau inoa o nā haku mele. Yeah. Pūʻiwa kēia, ua loaʻa paha kāna likiki ma mua. ʻO ia paha. ʻO, i laila ana ʻo ia. E hoʻokani ana lākou e ke alohi. ʻAe. Pono paha e hoʻolaha nā kōkua ʻē aʻe, nā hālau me nā poʻe hoʻokani pila, nā puʻukani nō hoʻi. Hālau Mohala ʻIlima, aloha e Mapuana. Yeah. E hula ana lākou. A ʻo ia, he hui mele kēlā. Hōkūleʻa, ua huikau au, manaʻo au, kēia paha kēlā hui mele Hōkūleʻa me Mike Kaʻawa, me, ʻo wai? Keliʻikauʻa lākou, ʻo lākou, ʻo Roland Cazimero. ʻO ia paha. Hui hou paha ʻia lākou. Um, na Palala Kamālamalama. ʻAe, ua hoʻokani lākou ma o Hikilolo, ʻeā? A ua maikaʻi a ʻoluʻolu. Hoʻomākeʻaka. Leʻaleʻa. Ke Alohi, Leonard Kwan and Sons. A, ʻO kēia ʻo Keʻala, a i ʻole kona makua kāne? ʻO Leonard paha kona makua kona makua kāne. ʻO Keʻala ʻo Leonard ʻelua, ʻeā? ʻAe, Leonard ʻōpio. ʻŌpio. ʻAe. Keith me Carmen Haugen, lāua ʻelua. He haumāna ʻōlelo Hawaiʻi ʻo Keith Haugen i kēia mau lā. ʻAe. Ma lalo ou? ʻAʻole. A ua komo ʻo ia i ka makahiki ʻelua, no laila e komo paha ana ʻo ia i kaʻu papa kēia kau aʻe makahiki ʻekolu. E hoʻomau. Maikaʻi. No laila, he hīmeni ʻo ia, he kanaka hīmeni ʻo ia. ʻAe. Kāna wahine he mea hula paha ʻo ia. A hīmeni pū. ʻO ia. ʻAe, ua hele au ka pāʻina no ke keiki a Kawehi mā, Kawehi a me nā hoa. ʻAe. A ua hīmeni lāua. Lāua ʻelua, hoʻokani ʻukulele ʻo Carmen. Carmen. A hoʻokani kīkā paha ʻo Keith. Maikaʻi. A he nani, koho lāua i nā mele kahiko, nā mele Hawaiʻi, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A he maikaʻi wale. Maikaʻi. Mahalo wau. Mm. A me nā hōkū o kēia ʻaha mele, ʻo ia nō nā keiki o ka Pūnana Leo o Honolulu. ʻAe, a me kā lākou poʻe kumu. Poʻe kumu me nā mākua. ʻEā. ʻAe. He hōʻike maikaʻi kēia ma ka hale hōʻikeʻike o Pihopa ma ka mauʻu nui. A, ʻo ia, ma kēlā pā mauʻu. Pā mauʻu loa. E, a, ʻo ke kumu kūʻai no nā likiki, ʻelima kālā inā kūʻai ʻia ma mua o ka lā, kēlā lā, a inā kūʻai ʻia ma laila, ʻeono kālā. Ma kahi o ʻeono kālā, ʻelima kālā 95 kenese. A like loa me kaʻu i ʻōlelo mua ai, he emi loa kēia. Hilahila ka emi loa, he mea hoʻoulu kālā kēia. A noi au iā ʻoe, lawe mai i kāu ʻumi kālā, kūʻai i kāu likiki a hāʻawi aku i ke koina iā lākou. ʻO koʻu wahi manaʻo wale nō kēia. Inā he kupuna ʻoe, no ka mea, ʻo ka inoa, ke kumuhana, ke, ka inoa o kēia ʻaha mele ʻo ia no, nā, no nā kūpuna, mahalo i nā kūpuna. No laila, inā he kupuna ʻoe, 60 makahiki a ʻoi paha manuahi. ʻO ia ka. ʻAe, ua kākau ʻia. E kiʻi ana wau i wahi pūʻulu kūpuna. Hele pū. A manaʻo paha lākou, he, he lawa paha kuʻu makahiki. Pono, pono. Pono me nā keiki ma lalo o ʻelima makahiki manuahi kēia ʻaha mele. Ua, i laila ana kākou, ʻeā. I laila ana. A he wahi moʻolelo paha kaʻu ma hope, ma hope o ke kani ʻana o kēia hapalua hola. A mahalo mua iā Grace Pacific na lākou i kākoʻo mai i ka papahana nei, a eia lā kākou i ka hapalua hola o ka hola ʻehiku. Yeah. Aloha e Hawaiʻi, ʻo ia ka hola ahiahi, hapalua hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Eia lā, ua haʻi mai. No laila, i laila ana kākou i ka ʻaha o ka Pūnana Leo, ka ʻaha mele o ka Pūnana Leo. I laila ana au, ʻo au kahi kōkua, ʻo au ka muse. ʻO ia, no kahi māhele I koho ʻia. a no ka mea holoʻokoʻa. A ʻo au me kekahi ʻē aʻe, poina iaʻu kona inoa. ʻO maikaʻi wau e hoʻonanea ana wau kāu hana, no ka mea i kēia manawa ʻike wau he aha ke ʻano o kēlā hana, ua hana pū māua ʻo Oh, ua Hauʻoli i mahalo kēlā wau i kēlā hana. Ua, ʻae. Hoʻomakeʻaka no ka mea, piʻi ka houpo. Kū wale ʻoe ma mua o kēia ipu hoʻoleleo, a hakahaka hoʻi ka lolo. ʻAʻohe manaʻo e hoʻo, hoʻolaha aku ai. Hana wale, yeah. A, ʻo ia ke ʻano. Ua ʻoi aku ka maikaʻi i nā makahiki hala aku, ua hana wau ma kēia ʻano hana muse ʻana ma kēia mau ʻaha mele hoʻomau, akā ua kākau ʻia ka script a hiki ke heluhelu a maopopo mea e hoʻomaopopo iā ʻoe he aha nā he aha lā nā mea e hoʻolaha ai. Akā ʻaʻole kā kēia makahiki hana wale. ʻO maikaʻi. Hū wale mai ka puʻuwai. Hiki. ʻAʻole he mea paʻakikī loa. E Tuti, hele kāu keiki i ka Pūnana Leo, ʻaʻole anei? ʻAʻole. Ua ʻAʻole. hele i kēlā makahiki aku nei. A ua pau. Ua Oh, huki ia. wale aʻe mai loko. No ka mea, ʻaʻole hiki iaʻu ke hoʻomau ka hana ma laila. ʻOi ke Nui nā kumu. He hana, hana ʻeā? nui, He ʻeā, hana kā nā nui. mākua. ʻAe. ʻAe. E mahalo ʻia. Ke lohe wau ua hoʻokomo kekahi i kāna keiki i ka Pūnana Leo, ʻike koke wau he hana nui hoʻi kāna. Maikaʻi. Ua Maikaʻi maikaʻi wale, ka ʻeā? hana no nā keiki, ʻeā? Maikaʻi ʻEā. kēlā kula no nā keiki. Ke ʻaʻole no nā mākua. He maikaʻi nō, akā ʻaʻole nou. No ka mea, he He wahine, makua pā, hoʻokahi, ʻaʻole hiki ʻAe. ke Paʻa ana, hana nā mea maopopo a iaʻu. pau. A huki ʻia ʻoe ʻo ia nei a nui kāu mau hana. ʻAe. Pehea kāu hana ma kēlā ʻaoʻao? Hele ʻoe i hea lā, ʻāina haina o. Hoʻoikaika. Hoʻoikaika kēlā lā Hana wau no kēia lā, ka mea ʻeā. ke aupuni, ʻeā, ka ʻEā. kēlā keʻena aʻo. He wahine unuhi ʻoe, ʻE. ʻeā? Ma lalo o Hana Pau. ʻAe. ʻOʻo. ʻAe, ma lalo o ka DOE, a he aha, ua ʻo wai hoʻi ʻoukou ka poʻe unuhi ma laila? E hā mākou. ʻElima mākou. So i laila ʻoukou unuhi i nā puke, ʻaʻole hiki ke lawe i nā puke i ka hale? I ke kauwela ʻaʻole. Oh. A hoʻokaʻawale ʻia kahi lumi no ʻoukou, ʻeā, ʻO ia. hana. ʻAʻole. Hana pū mākou i hoʻokahi lumi. ʻAe, me ka Hoʻokahi poʻe a pau. keʻena wale nō, ʻeā? ʻAe. ʻAe. ʻO mea ʻo wai ʻo Laiana Wong, ʻo ia kekahi. A ʻo wau. ʻAe. A mea ʻo wai ʻo Puanani Wilhelm. I Hele laila mai ʻo ana ia? ʻo ia, hele mai ana ʻo ia, ʻo ia kekahi i. A hea ʻo ia e Noi hiki mai ʻia. ai? Kēia pule Ma, paha? ma kahi o kēia pule paha, kēia pule aʻe paha. Mamake wau ʻike iā ia ma ka ʻaha Pūnana Leo. E. A ʻo Melelani Chang, Oh, ʻo ʻeā, mea kēlā Nani keiki, Haʻupu oh. e, ʻo ia kona inoa, Nani Haʻupu. ʻO ia ka? Ah, A like me kēlā mele. Kaleīmakana. Kaleīmakana Saffery, ʻeā. ʻElima mākou. Ah, ʻo ia. ʻO wau, ma o Laiana he unuhi. ʻEā. ʻO mea ʻo wai ʻo Kaleīmakana lā ʻo Melelani ka lā o hana i mea e aha e hoʻoponopono. ʻO ia? A he aha ka hana a Puanani? Puanani unuhi ana paha. ʻO ia, ʻeā. ʻO wai kāu puke e unuhi ʻia nei? ʻAʻole wau unuhi nei kēia manawa, hoʻoponopono nei wau ka puke o mea ʻo wai ʻo wai, ʻaʻole he puke. He mau ʻaoʻao kēia o nā puke um, ake, Akeakamai. ake, ʻae, Epikema. epikema, ʻAʻole ʻo kekahi ʻae. epikema, ʻeā. Nā mea i unuhi na Kalani Akana. Ah, nāu nāna hoʻoponopono. Ua, ua unuhi ʻia. ʻO kēia. Koe ka hoʻoponopono ʻana. Kēia puke epikema no ka papa ʻelima, ʻeono paha. ʻAʻole, ua unuhi ʻē ʻia kēia puke no ka papa ʻehā. ʻAʻole i. ʻO ia. ʻAʻole i hoʻoponopono ʻia. ʻAe. ʻO ia. And ua koi nō hoʻi ʻo wai ʻo Kalani iā Hana mā e, a ʻāwīwī, ʻāwīwī mai. Aia ʻo Laiana ke unuhi nei kēia puke ʻo ka ʻaoʻao aʻe, koʻu ʻaoʻao aʻe o ke kuahiwi. ʻAe. Ua noi ʻia wau e unuhi i kēia kauwela na um, mea, ʻo wai kona inoa, Anita Bruce. E, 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 ʻo ia ka mākou Ua noi haku. ʻo ia iaʻu, e, ʻo ia ka haku ʻeā kēia mahele. Ua noi ʻia au e unuhi kēia mau puke ka ʻaoʻao aʻe o koʻu kuahiwi. ʻAe. Me kēlā puke ʻē aʻe na ke keiki kāne ke. Piki Nui paha kahi puke. ʻAno hoʻomakeʻaka ka inoa o kēlā puke. Poina iaʻu. Akā ua hōʻole wau, paʻahana paha au kēia pōwela. Ua unuhi wau ma mua. Yeah, unuhi ʻoe kēlā puke ʻo Dear Mister Henshaw. ʻAe. Yeah, ʻo ia kaʻu puke e hoʻoponopono nei. Mahalo. Kēia manawa. Nui nā hewa, kala mai nā hemahema. E nui ka hana o ka mea unuhi a me ka mea hoʻoponopono. ʻOkoʻa nō hoʻi nā kūlana. Ka mea e kikokiko ai. A me ka mea ki ʻo wau ka mea. ʻO ʻoe nō. Naʻu nō i kikokiko kēlā puke a hoʻoponopono nei a i kēia manawa ke ʻo ia, ʻo ia ka e, ma kahi o ʻekolu paha ʻehā manawa ua hoʻoponopono wau and ʻaʻole naʻe i lawa iaʻu. Iaʻu ʻaʻole lawa kēlā hoʻoponopono ʻana. No He laila, hana ke nui. heluhelu hou nei nō. Kēlā puke, ua unuhi au ʻelua makahiki aku nei, ke kauwelo 90. ʻO ia. Makahiki 90. ʻAe, kēia mau makahiki, mau mahina, noho wale ma ka pākaukau paha. Oh, aia kahi hoa ma ke kelepona, hoa kamaʻilio. ʻAe, ʻo wai hoʻi? Na wai e kaomi ana? Mamake, mamake ʻo ia aloha wale mai. Aloha mai. Aloha mai e Tuti. Pehea ʻoe? Maikaʻi, ʻo ʻoe? Oh, ʻoia mau nō. Nene ka pepeiao hoʻolohe iā ʻoukou e walaʻau nei. A nanea ke lohe aku i kou leo. Oh, hele aku nei wau i Kauaʻi kēlā pule aku nei a hoʻi mai nei. ʻO ia? A hele aku nei wau e ʻike iā, iā Kia. Oh, e, e, ma, e. Maʻi ʻo ia, eh? A pehea ka ʻohana o laila? Ke, ke nā maikaʻi ʻo ia a ʻelua lā wale nō. Hele aku nei kaʻu kaikamahine a me kekahi hoa ʻohana o au. ʻAʻole mākou makemake kāhea ʻia mai, a ua make ʻo mea, hāʻule mai ʻo mea. Mamake mākou e ʻike iā ia. Ko, ko mākou hele ʻana, hoʻi mai ʻo ia mai ka, ka haku pila. A nenea ka noho mākou. ʻAʻole mākou i hele ke, kekahi hoaloha, hoahānau, nā ʻohana. Hele mai ka ʻohana i ka hale o Masa mā. No, piha nā ʻohana hele mai nei, because ʻaʻole, mea au kaʻu kaikamahine hele, ke hele nei kākou he mea e ʻike iā Kia, ʻaʻole hele ma ʻō ma ʻaneʻi, you know. Me ʻoe mamake hele, ʻo ʻoe ka mea hele, ʻo au noho ana, cause kēia hele ʻana, mea hele e nānā iā Aunty Kia, ʻaʻole hele ma ʻō mākaʻikaʻi ai. A pehea, ua kipa mai nō hoʻi nā ʻohana ma laila? ʻAe, Piha, ʻae, piha. Oh, nui, cause lohe ai mākou i laila, eh? A nui nā ʻano hana, oh, hele a hiamoe, aumoe, oh. E ke kumu, ʻaʻole i lohe ʻia kou leo kēlā Lāpule i hala iho nei. E, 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 e. Ua lele kā kēia manu. ʻAe, ua lele. ʻAe, pehea ʻoukou? Maikaʻi. Pehea ʻo Hauʻoli? ʻOia mau nō. Ah, maikaʻi. Ah, ola. E, ola. Oh, nenea ka pepeiao hoʻolohe iā ʻoukou. Mahalo. ʻO wai ka mea walaʻau kēia pō? ʻAʻohe a mākou mau hoa. Oh, ʻo ia, ʻo ia ka. ʻO ʻoe wale nō? ʻO ia ka mea, ʻo, ʻo Keaumiki i ʻōlelo mai nei, kokoke wau kāhea iā ʻoe e hele mai. Ah, me ʻoe kāhea mai nei a hiki iaʻu ke hele. Aia e, a pehea ʻo, kāhea ʻoukou iā Hale? ʻAʻole mākou i ʻōlelo aku me Lilia. Aunty Lilia. Lilia, I ʻōlelo iki ʻo Puakea me Kaliiki. ʻO ia. Ua, ua kamaʻilio māua kēlā pule aku nei a ia pule aku, ʻaʻole naʻe i paʻa kahi lā i kipa mai ai. ʻO ia. Ua manaʻo wau, kēia pule aʻe paha, pehea, e kaʻawale ana ʻoe? Oh, ke loaʻa ʻoe iā Lilia. A, ʻaʻole i paʻa kona hele ʻana mai, hiki iaʻu ke kono. ʻO ia. Inā mamake ʻolua hele mai, ʻo ʻoukou paha. Yeah, ʻo au wale nō, ʻaʻole i Eia, he hoa hele hoʻi kona. ʻO ia. A mea, a ʻo ka inoa Wright, kona, kona hoa hele. E, e, e. Kōkoʻolua hoʻi E, e. kēlā. A inā hele pū lāua, hele mai ʻoe, ʻekolu hoʻi ʻoukou. Yeah, oh, hiki nō. E But pōmaikaʻi kāhea ana. mua mai ʻoe. A ʻike wau ʻo lele ʻē ka manu. ʻAe. ʻIke wau, ʻAe. kēlā ʻano. ʻAe. He pule lehua kēia. He aha kaʻu mea e noho ai i kauhale? ʻAe, he aha lā? ʻAʻohe aʻu kāpena e noho ai i kauhale. ʻO ia lā. No laila, kelepona mua wau iā ʻoe e te. Ka kelepona mai ʻoe. ʻEā, hiki hoʻi. Mahalo ke kelepona ʻana mai. Aloha aku ʻoe nā poʻe i laila. ʻEā, aloha iā ʻoe kekahi. Okay. Aloha. ʻO ia ka leo paipai hoʻi o ka papahana nei, ʻeā, ʻo Momi Wong. Ka mea ʻakaʻaka, nīnau mau ʻo Aunty Momi, ʻo wai ka mea ʻōlelo? A ke hoʻolohe nei ʻo ia, ʻike ʻo ia, ʻaʻohe hoa kipa kēia ahiahi. Akā, manaʻo paha, aia kekahi ma kūʻono e kakali ana. Aloha wale mākou iā ʻoe, Aunty Momi. E nui paha nā leo ma loko o kēia lēkiō a huikau paha, hele a huikau ʻo ia. ʻAe. Hoʻomaikaʻi hoʻi mākou iā ʻoukou nā kūpuna. ʻAe. ʻO ia hoʻi. Ua, ua hui aku au me mea me Silver, pili wale, Oh. i ka pō nei ma ka loʻi. ʻO ia? ʻAe. Ma ka Mālama loʻi? ʻia kahi papahana ma laila? ʻAe, ʻae, ʻo Oh. ka mea lā Pōʻaono mua kēia, eh, ʻo ka, i nehinei, ka Pōʻaono mua o ka mahina. No laila, ua, ua kālua ʻia nā mea like ʻole, ka ʻai, ʻo ka pelehuna, a ua noho mākou ʻai, a moʻolelo wau me Silver. A laila i kēia lā, ua ʻike wau iā ʻAnakala Walter Paulo. ʻO ia. Ma ke awāwa o Hālawa. ʻO ia. ʻO hiki ke ʻōlelo mai pehea ʻo Hālawa i Ua kēia lā? maikaʻi. ʻO ia. Nanea. Kūpono. ʻAʻole nui nā kānaka i kipa mai ma kahi o 150 paha. He ʻano nui kēlā. Wahi a kaʻu lohe, i ka manawa mua, ua kipa ma kahi o 300 mau kānaka. ʻO ia. Inā ua hoʻolaha ʻia kēia i ka nūpepa. Hoʻolaha ʻia. Ka nui nā mea i kēia lā. Pilikia kēia hopena pule ʻano nui nā hana like ʻole Loaʻa kupu kēlā poʻe. hoʻokūkū hoe waʻa. ʻEā, He aia mau nā mea ka like puka ʻole. ʻana o nā keiki kula ʻAe, puka kiʻekiʻe. ʻana, ʻae. Ua ala kekahi i kēia kakahiaka me ka poʻo ʻeha paha. I ka nui, i ke, ka nui kūpaoa o ke ʻalo o nā lei, ʻo ia paha ke kumu i ʻeha ai ke poʻo. ʻO ia kā. ʻO ia paha ia. E naʻe, a ua paʻa kēia ma kahi papahana ma koʻu hale. Ua nui koʻu mākaukau e hele aku. Ua loaʻa kuʻu ʻaukī. He mau ʻaukī ua ʻokiʻoki ʻia, ua lawe ʻia mai. A wahi a mea, a wahi a Mahealani DeCosta, mea mai ʻo ia i nā Lāpule mua a pau o ka mahina, he, he Lāpule hana kēlā. A hiki i nā kānaka ke kipa wale i kēlā Lāpule, a e lawe mai kā lākou ʻaukī me ka wai, a hana wai i kēlā mau mea kanu lāʻi a me ka mea ʻeliʻeli hou lua kanu hou i nā lāʻi. Nui nō nā mea i kanu ʻia kēia lā. ʻO ia. ʻAe, a Nui nō. ma kapa alanui ʻAe. a nani hoʻi. Koe naʻe ka hana wai ʻana a ua ua hoʻi, no laila. Pōmaikaʻi, E, ʻeā. pōmaikaʻi nō. He hōʻailona maikaʻi kēlā. ʻAe. Maikaʻi, a pehea, ua hele mai ka poʻe oli, poʻe Ua haʻi oli ʻo mea ʻōlelo? wai ʻo, a, ʻaʻale, ʻaʻale he aha mea. He papahana. Papahana laʻa hoʻi, e. ʻEā. Oh, He ʻeā. mea hoʻomaikaʻi wale nō. Oh, maikaʻi ʻO ia kēlā. wale nō, ʻEā. ʻaʻale ia he mea kaumaha paha, he mea a hoʻāpiki, ʻaʻole. He mea hoʻomaikaʻi wale nō, he mea kipa mai nā kānaka like ʻole, you know, ʻaʻole pāpā ʻia. Ua hele nō hoʻi nā kāne me nā wāhine ma ka lua kini a me ka hale o Papa. ʻAʻole ho, he mea hoʻo, mahalo wale nō, kala mai, ʻaʻole hoʻomaikaʻi, mahalo. ʻO ia wale nō. A ua um, oli ʻo Lili lāua ʻo Koʻiiki, ʻo Loris. Lili Kalā nāna i oli no ka wahine a ʻo Koʻiiki nāna i oli no nā kāne. Ua ʻike wau iā Lili Kalā i ka pō nei. Ma hea? Ma Mānoa. Oh. ʻAe, ma Mānoa, ua hele ʻo ia me kona hoa e inu kope, oh, i Castagnola's, ka hale ʻaina ʻo Castagnola's. Oh, ʻae. Yeah, ua hele māua ʻo Ipolani, kamaʻāina ʻo ia, iā Ipolani Vaughn, a me kuʻu hoa ʻo Kuʻulani, ua hele wāwae mākou ma Mānoa. No ka mea, e hoʻomākaukau ana māua ʻo Ipo e hoʻokū i ka pui paka ʻana. Oh, ʻē, ua lohe wau. Yeah. No laila, ua manaʻo māua e hoʻomaʻamaʻa i ka ka hele wāwae no ke ola kino. Ua hele wāwae ma mākou ʻekolu mai kona hale a i ka Honolulu Chocolate Company. A i laila mākou i ʻai ai i ka espresso frappe pākahi a me ka um, kēlā ʻano palaoa ʻano paʻa me ke kokoleka a me nā ʻanoʻano i loko. ʻEā, he ʻono nō. A laila, ua ʻai hou i kahi mea ʻono hou, a laila ua hele wāwae. A ʻakaʻaka wale ka wahine o kēlā hale me ka ʻōlelo, Oh, he hele wāwae kēia no ke ola kino, ʻeā? A noho mākou i waho o ka hale pui paka, ʻai kokoleka, inu kope. ʻEā, a ua nanea. Oh, maikaʻi. ʻAʻole ma, ʻaʻole mākou makemake e hana ʻāpiki mai iā mākou iho. Mai hoʻoluhi. ʻAe. Inā ʻaʻole mau ka nanea a me ka hauʻoli e, e nā koke ana ka ʻiʻini. No laila, ua hīmeni mākou, ʻoiai mākou e hele wāwae ana, ua e hīmeni a kamaʻilio me ka leo ʻano nui no ka mea, Mānoa, ʻano mālie ʻo Mānoa. Ua pūʻiwa wau. Maʻa wau ka noho ʻana ma Kalihi. Noho wau ma Kahauiki, akā pili koke iā Kalihi. Kani, kani, a hākulu aumoe. Eia hoʻi mākou ka hola ʻeiwa, ua mālie loa. ʻAʻohe leo, ʻaʻohe kaʻa, ʻaʻohe pilikia, ʻaʻohe ʻowā, ʻeā? A ʻoukou ʻekolu wale nō, e nā manu e kanikani ana i ka pō. Okay, ke haku nei au i wahi mele hou, a ua hīmeni wau no lāua, a laila ua hīmeni like mākou ʻekolu, a hōʻike mai ʻo Ipo i nā hula hou āna i i aʻo iho nei. Hoʻolauleʻa. Leʻaleʻa. ʻAe, mai hana ʻino iā ʻoe iho, inā mamake ʻoe e hoʻokō i kahi pahuhopu, a he pahuhopu ʻano koʻikoʻi kēia. No laila, ʻaʻole māua makemake e hoʻoluhi a hoʻo, he aha lā, hoʻokaumaha iā māua iho. He mea hoʻomaikaʻi kēia. Maikaʻi. ʻO kēia mua aku e kona mai iaʻu, ke ʻoluʻolu, kelepona mai. Hele wāwae ana ʻoe mai Kaneʻohe mai. ʻAʻole. Kalaiwa hoʻi i ka hale o Ipo ma kahi o ka hale pelekikena o ke kulanui. Oh. A laila, piʻi aʻe. Hoʻokahi mile ka hele ʻana a hoʻokahi mile ka hoʻi ʻana mai. E like me kēia, ua hoʻoholo kēia e he aha kau koʻu paikikala mai mai ke kaona nei a hiki i Hawaii kai, ʻaʻole naʻe i kō i kēia lā. Kalaiwa ʻoe? Kalaiwa nō. Kalaiwa wau i ke kakahiaka nui ma kahi o ka hola ʻehiku. ʻAʻole nui nā kaʻa e koho ʻana aku, no ka mea, hō, ua kalaiwa wau kēlā lā aku nei, hola ʻekahi. ʻO, ʻae. Ma ka manaʻo, ʻaʻole nui paha nā kaʻa. Paʻa. Paʻa mākou ma kēlā loa. Hoʻokēkē hoʻi nā kaʻa ma mua o kekahi o kekahi. He aha kāu hana ma kēlā ʻaoʻao? Ua pono e hele kiʻi i nā pua kui lei. A hele au i ka hale o pua kenikeni ma ka hale o koʻu hoa ma ʻĀina Haina. ʻAe. A, yeah, hoʻokahi hola ka kalaiwa ʻana i laila. Eia naʻe, he mau minuke wale ka hoʻi ʻana mai no ka mea ʻaʻohe kaʻa ma kēlā ʻaoʻao. A hele aku i laila. Akā nui ka leichī ma kona hale. No laila, ua, ua lawa ka hele ʻana, ua lawa ke kumu e hele ai. Ua maikaʻi ka hele ʻana e. ʻAe. A ua lawa nā pua kenikeni no ʻelua lei nani loa. Oh, maikaʻi. No kaʻu keiki. No Pōʻalima hoʻi kēia. ʻEā, pau. Ua maikaʻi. A, ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻike ke kalaiwa ʻana inā hiki ke holo paikikala. Holo ʻoe. E. Eia naʻe, ʻo ʻoe hoʻokahi, a. Wau hoʻokahi, ʻae. A, akamai paha kēlā paikikala, no ka mea, ʻaʻole neʻe nā kaʻa. ʻAʻole loa. Ne hele iki ʻoe ma hope o ka hapalua hola ʻehiku. Ah. Pilikia. Pilikia nō. Ua piʻi hoʻi. A, Paʻa. kēlā poʻe kalaiwa, holo kekahi i mua o kekahi, a. ʻAe. Ho, E, ʻaʻohe oʻu mahalo kēlā ʻano. Hoʻokē kekahi kekahi, ʻae. ʻAe, hoʻokēkē hoʻi ma mua o kekahi o kekahi. Piʻi koke kuʻu ʻano, he aha lā, uluhua. Oh, kēlā pule aku nei, hoʻokahi lā, Pōʻalua nei paha, ua haki ka paipu wai, e, ma lalo, ma kēlā ʻaoʻao nō hoʻi ma ʻĀina Koa. A he mau hola ka hola ʻana. ʻAʻole hiki, ʻaʻole ʻoe ma, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hele mai, mai ʻĀina Haina, mai kēlā ʻaoʻao o Kēlā Hawaii alanui o Kai mā, Kalanianaʻole. a holo ma ka ʻaoʻao o Koʻolau mā, a hiki mai ke kaona, ʻaʻole loa paʻa ma kēlā ʻaoʻao pū. Paʻa ma ka ʻaoʻao Koʻolau ma Kailua, no ka mea ua pono lākou e hoʻohuli a kalaiwa ma kēlā ʻaoʻao a puni Waimānalo a ma Kailua. And i Kailua koʻu wahi hana. And mea maʻamau ʻaʻole paʻa nā alanui i kēlā ʻaoʻao, hele wau ma kēlā ʻaoʻao i Kailua, paʻa nā alanui hele i ke kaona, kēlā lā ua paʻa nā alanui a pau ʻelua ʻaoʻao. Ma muli o kēlā pilikia ma ʻĀina Koa wale nō. Aloha ʻino. Ua lohi wau i ka hana. Ua lohi ka poʻe he nui. ʻAe, a Koe kēia. Ua hiki koke wau. E pilikia ia no ka mea, inā lohi au i ka hana, aia nā haumāna i waho o kaʻu papa e kāli nei. ʻAe. Ka hola ʻewalu, ʻaʻole maikaʻi kēlā ke kula kiʻekiʻe. ʻAe, ʻae. Kupu koke kahi hana a kahi hana hewa paha aku. Pilikia. Ia. He mau hoʻolaha paha ʻO ka hoʻolaha nui o kēia lā, ʻo ia hoʻi pili ana i kēlā ʻaha mele a ka Pūnana Leo. Oh, ʻae. ʻEā, no ka mea, ʻo ia ka mea nui o kēia pule. A me kekahi. ʻAe. Poina iaʻu. Eia kekahi Kēia pule aʻe nō. Kapa ʻia ka, ka huna, ka mea i, i hūnā ʻia, ʻeā? E. No ka mea, aia kahi wikiō pili ana iā John Kaʻimikaua a me ka poʻe hula, ka loina hula o Molokaʻi. He video hoʻi kēia 30, 30 wale nō minuke kala mai. A ua nīnau ʻia i o kamaʻilio ka poʻe i loko o kēia video ʻo John Kaʻimikaua, ʻo Leina Ala Kalamahaini, ʻo George Naʻope, a me John Charlot, ʻo ia ke keiki a Jean Charlot. A ʻo kēia ka ke kumu no nā ʻano hoʻomana. A i loko o kēia video, e hula ana ka hālau a Kaʻimikaua, ʻo ia hoʻi Hālau Hula ʻo Kukunu o ka Lā. A e hula ana lākou kēlā hula holoholona. E. Kaulana ʻo ia i ka hula holoholona. A kekahi no ka ka ʻīlio ʻo Boki Kūmanomano o Kalaupapa. Kekahi no ka moʻo, ʻo ia ka ka mea i kaulana loa ai ʻo John, kona hula ʻana, kona haku ʻana i kēlā hula ʻo Kihanui o Puʻukamoʻo. Yeah. A laila, aia kekahi no A ka nāna moa nō i kāne. haku kēlā? ʻAʻole wau Kihanui. ʻike, ʻo ia Oh. paha. ʻAʻole wau ʻike. A aʻo ʻia paha ʻo ia. E naʻe, nāna hoʻi i hōʻike mua mai i kēlā a ikaika hoʻi ia, a ua maikaʻi kāna poʻe hula. A aia papa iki kū noho i Molokaʻi he hula moa kāne, no ka moa kāne o Molokaʻi, pili ana i ka, ke kaua. A e ho, hōʻike ʻia ana i kēlā ahiahi ma hope o ka ʻaha mele o ka Pūnana Leo, hiki ke hele pololei aku i ke kulanui. Aia nō ma Keoni, ma ka hale ʻaha o Keoni, a ma Jefferson Hall. Yeah. Ka hola? Ka hapalua hola ʻehiku. Yeah. Kēia Pōʻaono aʻe. A e maikaʻi ana kēia. ʻO ka hoʻolaha ʻē aʻe, ʻo ia hoʻi pili ana iā Hālawa kēia lā. Ua manaʻo au e ʻike he aha. A ua hiki mai ʻo Kolina a ka lā. Mamake wau e ʻōlelo kahi moʻolelo pōkole pili ana iā ia ala. Ka pō nei, hele a i waho hoʻolohe, oh, hana mai i ka pā hale. I kuʻu puka ʻana, aia nō au ma ka puka, a lohe wau iā ia e ʻōlelo ana, a eia lā au ʻo Kolina O'Dea, a ʻo Kolina a Kala, inā ʻoe makemake. A noʻonoʻo wau, oh, no hea mai kēlā inoa? A laila ua maopopo leʻa iaʻu, ʻo a ka lā. Ua kelepona wau iā ia, hoʻohenehene wau iā ia, e nei, inā ʻōlelo ʻoe ʻo Kolina a Kala, he a kala hoʻi kou ʻano. A inā ʻo Kolina a ka lā, ʻo Kolina O'Dea hoʻi ka manaʻo, e mea mai ʻo ia, Nānā e Puakea, ua komo wau i ka lole ʻākala, ʻano ʻākala koʻu maka. So kūpono paha kēlā inoa nona. Eia naʻe, ʻo Kolina a ka lā kona inoa. ʻO ia kahi mea hoʻolaha ma ka lekiō ma hope o ka leo Hawaiʻi. Naʻu paha i kapa iā ia i kēlā inoa, poina paha. ʻO ia kāna i ʻōlelo ai. Nāu hoʻi i kapa aku kēlā inoa. ʻAʻole paha ʻoe He inoa hōʻike. kapakapa wale. ʻAʻole ʻoe hōʻike i ka puana pololei paha. ʻO ia paha. A inā ʻaʻole maʻa kona pepeiao, ʻaʻole hiki ke ʻapo. ʻEā. ʻAuē. Kēia manawa, ua ʻapo, no ka mea, ua ʻakaʻaka māua ma ke kelepona. Maikaʻi. Kū wale au. Hū wale ka ʻaka i loko oʻu koʻu hoʻomaopopo ʻana i ka hewa. Ah, ka mea maʻa ʻo ia i koʻu kelepona ʻana iā ia. Oh, ʻeā. I koʻu ʻōlelo ʻana, oh, aloha, ʻo Puakea kēia. Mea mai ʻo ia, he aha kaʻu hewa? Me he mea lā ʻo wau ka Ente Alice o kēia mau lā. ʻAʻole pēlā. Oh. Pono au hoʻopunipuni a ʻōlelo, ua kelepona wale au e mahalo iā ʻoe i nā mele nani. ʻAe. Eia naʻe, he wahi manaʻo koʻu nou. Ka pō nei, ua kelepona au iā ia. Ua lohe wau, hoʻolohe wau iā ia ka hapalua hola mua o kona hoʻomaka ʻana. ʻEā. A ua maikaʻi loa kona mau mele, kona koho, no laila ua kelepona au mahalo aku iā ia no kēlā mau mele nani. Eia naʻe. Me ka kuhi hewa ʻole iā ia i kahi hewa. ʻAe, ua pololei hoʻi, ua nani. Ua manaʻo wau e waiho kēlā kuleana no Puakea. Kēia. He, he moʻolelo kēia, koʻu hui pū ʻana mua loa me kēia. ʻO ia nō ma kēia keʻena, aia wau e hana nei, ua, ma, ma hope, ma hope pono kahi mele ua wehewehe mai. Ua wehewehe au kahi moʻolelo e pili ana i kēlā mele. Ua poina iaʻu e wehewehe kahi mea, mea nui. ʻO, ʻo ke mele, ʻo ia nō, iā ʻoe e ka lā. Hoʻomanaʻo Pili ana i ka wau. mōʻī o Kalākaua, kona huikaʻi hele ʻana ma kēia um, honua nei. Ua, ua wehe he, ua wehewehe hewa au, ua puka hewa au, ʻōlelo au, ʻo ʻo ia nō ka mōʻī Hawaiʻi mua loa e huakaʻi hele ma kēia A puni ka honua. A puni ke honua. Akā, ʻo ia nō ka mōʻī mua loa i kēia au holoʻokoʻa. ʻO ia. ʻAʻole ʻo ka mōʻī Puka hewa Hawaiʻi ʻia. mua, ʻo ia ka mōʻī mua wale nō mai nā ʻO ia. aupuni like ʻole. ʻO ia ka mea mua loa o ke au nei i hele a puni ka honua. Ua ʻike au akā ua puka hewa ʻia. Ua kelepona mai ʻo ia me ka leo maikaʻi, ka leo hoʻopaipai, ua hoʻopololei ʻo ia iaʻu. Oh, ua mahalo au iā ia. Ua kamaʻāina au i kona, kona leo, kamaʻāina au i kona maka, ʻike mau au iā ia ma ke kula. Kēlā manawa he haumāna wale au ma ke kula nui. So, ʻike wau iā ia ma ke kula nui kekahi lā, kahi hele uē a ua a launa pū au me ia. A hauʻoli wau, hauʻoli ʻo ia, oh, ʻo ʻoe nō ʻo hauʻoli. Oh, hoʻolohe mau au iā ʻoe. Mahalo wau. Mahalo wau i kou mau mele. Ua, ma hope o ko māua kamaʻilio ʻana, ua kau au ke kelepona a ua huki koke hou wau ke kelepona, kelepona hou aku me ka ʻōlelo, E kala mai, ʻaʻole au i ʻōlelo ua mahalo au kāu wehewehe ʻana kahi mea e pili ana i ke mele, no ka mea, mea maʻamau hoʻokani wale ʻia ka mele inā ʻōlelo ʻia ka inoa o ka mea haku, o ka ka inoa o ka mea hoʻokani, laki hoʻi ʻoe. A me kēia haʻi moʻolelo ʻo ia, he mele kēia no kēia kanaka o me kēlā. A ua poina iaʻu ka mahalo pono ʻana iā ia. Ua mahalo au i kēlā kelepona ʻana mai. Ua mahalo, ke ʻano mahalo kahi nui. manawa, hū wale ka manaʻo, oh, pono kekahi e Maikaʻi ʻōlelo. kēlā. Maikaʻi. Eia naʻe. ʻAe. Eh, pono ke kaomi i kekahi manawa. Mahalo wau. Kaomi pinepine wau. Hū pinepine ka manaʻo inā hoʻolohe mau wau i ka lekiō. ʻAʻole wau kelepona. Kahi manawa, kahi manawa ua kelepona wau iā Brickwood i ke kakahiaka. ʻŌlelo ʻo ia ʻo kēia ka hua ʻōlelo o ka lā. A ua hewa loa. Hewa hoʻi. Poina iaʻu, ua koho ʻo ia kahi mea a puana hewa ʻia, wehewehe hewa ʻia, a leo hewa ʻia, koho hewa ʻia. Hewa, Penei hewa. ʻo ia e koho i kēlā hua ʻōlelo. ʻO ka huaʻōlelo no ka lā, wehe wale i ka puke wehewehe ʻōlelo Hawaiʻi, a kuhi wale. Me ka Me ʻike kēlā, ʻole. koho wale, me kēlā. Hoʻolohe wau iā ia kēia mau lā, no ka mea, hiki koke wau i ke keʻena, a hoʻokani ʻia ʻo KCCN, a lohe pinepine wau i kāna mau ʻōlelo no ka lā e manaʻo. Kahi mea, he maikaʻi. He kahi mea He mea ʻano ʻē. ʻakaʻaka wale. ʻAʻole hiki ke hoʻāhewa. Naʻu kēia puke wehewehe, ua ʻae wau iā ia e mālama kēia i loko ke manaʻo paha wau hūnā i kēia puke i ka lā ʻapo, ʻaʻole ia hana i ka lā ʻapōpō. E hoʻāʻā ana ʻo ia. E Nana, ua hiki aku kākou i ka hopena o kēia hola. ʻO kēia ka ʻōlelo hope loa, hele kākou i ka ʻaha mele o ka Pūnana Leo. ʻAe, i kēia Pōʻaono aʻe. ʻAe, mai I leila ana. ʻAe. ʻAe. Aloha kākou a hiki i kēia pule aʻe. Yeah. Aloha nō. Aloha nō.